N'abantu bari aho, mugabo natwe natwe twaje. None Abo ni abantu batagiye ku ishuri. Naho umuntu Man, yimbura bite wangu? Amatwarete. We dusere, wowe uri hehe? Uri Mahama? Umujama mbona afise hariho na salon de coiffure ndaki hariho na We uri hehe? Dadi, uracokozana byatari, dadi. None ko salon de coiffure ntayibonye? Reka nabereke plaque, muce mumenya ari je ndo nasema. Abantu yose asha Ni abantu muri ni bose. France, ni muri France, ni Ne muri mu France France. Murafise ivyondo. Ni muri France, man. Okay, ariyo niyo bita Mayotte. Ah, uri muri Mayotte? Urumva, ambo aha niyo ni nko kuvuga ati ni mu mpera aho ahantu bashira abantu bose baba réfugiés. Mu bisanzwe ahantu h'abazungu gusa, urumva? Ko ari umenga ni mu Muyinga mu vumbi. Oyaha, mbo nivyo, ariko nta runyere mu mpera, ariko rasinogenda mu muji, urumva, c'est pas bon. Il faut ko nabereka aho abanyafrika biyandikishiriza ku vyerekeye n'ama procédures. Ibiteba vraiment, urabona abo bose bimirije kuja métropole, urumva, nibisi mais za Paris, za he bose bimirije, iyo bimirije rero. Barangiza kuva ngaho bagaca batangura gutukana. Ndabonye mu taxi vélo. Yo duse. Bararindira gato, bava ngaho bagaca Ari muri batangura Mayotte. gutukana. Ibaze. Je ngomba mbaze. Je ngomba mbaze. Uri muri ngaho Mayotte, nyene muri Gamutara? France ni hehe canke ni Muyinga? Mayotte. Aho ndahafise Oh, famille. iyi ni ile, bro. Aho hantu. Ah, muri Iyi ni Muyinga. Ndahafise nyene family. Umva, abanyafrika benshi bibagora, baba bashaka bashikire ahantu heza mu matara. Ino nawe gere ibintu byiza, ariko il faut ko uza ngaha kugira ibintu vyawe, procédure zawe zinyaruke. Uca usanga ugize nk'umwaka umwe, ukaba waronse imyaka 10 yawe, ukaca Ino uvuye ngaho wigira utujanye? Uvuye ngaha uja aho ushaka, ushase uja za Belgique, za hehe, urumva? Kubera byose bisohoka mu mwaka umwe. Ibitego gusa, mbo si twese tuba ngaha. Aha usanga n'abantu baje ejo canke hirya y'ejo, baje iyo bace bashikira ngaha, ariko nko mu waci nk'indwi baca baronka amazu mu association za None hiyo Paris mushikayo nyene. gute? Mushikayo gute hiyo? Bro. Ni ubwato. Baca mu mazi. Duca mu mazi. Abaca Madagascar n'abaca muri Komoro. Ah, none ngaho abarundi muri benshi? Duse, bariyo. Baruzuye ahubwo. Abarundi bariyo, bari muri Mayotte bariyo. Baruzuye Ndabonye Jean kweli. Paul wo mu Ngagara. N'abanyarwanda. We dadi, uratanguye amajambo Umugenzi yawe. yambwiye ngo Abonye bashaka Jean guca Paul. muri Mayotte. Dadi yagiye neza. Reka twe twaje n'indege muri Sena. Ariko We umugore dadi. arakundwa basha. Muri Dadi. Mayotte kandi avuye muri Mayotte, ava ngaho afise statut rero. Urabona abantu mwandikira ngo nurikira Mbe agasandura, urabona ahantu dadi. bayakura, urabona iyo bari. Uva ngaho ufise vyose. Mbe dadi, wa muntu agucokoza akorera muri sitasiyo ninde basha? Hari umuntu ariko arancokoza ngo mvuge ngo Reka nigambwa wawe, reka nigambwa wawe. Ari kuri sitasiyo ariko Urazi abantu bose baciye muri Serbi n'abagabo wangu. Hari n'umuntu buriya yambonye ndiko noza imodoka ni kuri sitasiyo, akayibaza ngo niyo nkoramo. Dadi, dadi. Turazera. Ariko ntubona inzira bano bajama bacamo, dadi? Turongera video rwose. Dadi, ubona inzira bano bajama bacamo? Ah, wanasema Ntuvuge bijya bintu bya Serbi. Nani yake itakuwa bloqué. Oya. Ndiko lakini sasa Nta naho bihuriye na gato. Abaji ba strugglinga, bro, birava nkuko yabivuze, bro. Umuntu arashobora yo afise umukozi man, ndakera gusa wowe wambaye. Ahubwo mwagura uyu ariko kuri video mwagura kwanza turabe neza, numva n'ubwoba. Ya man, abo aragoye sana, man. Je sha, Barundi kweli. Oya, ngaho baca mu buzima bugoye wawe. N'izo moto nazo. Ugize chance ugashika mu Bufaransa kweli. Yeah, wawaciye mu bintu byinshi pe. Hama rero akazi umuntu akakwasama ko rero urazi hariho abantu nyene udashobora no kubishura. Oya, baba bashitse mu bintu ntibavuga. Mugabo babandi ataco babonye baca bashika bidundumeneke, batambira kugikura. Bakaguma rero bashaka kukujajinga. Umva ikintu zaraje muri commentaire. Umuntu ajanje. Ubwo buzima bwose kugira ngo ushike mu Bufaransa, none gasha kuma hamwe sha urabona. Urazi Aba usanga nitwa nitwa usanga bafise twa nitwa bafise twa bakubwira jours. Bakubwira ngo abantu baciye muri Mayotte n'abantu baciye muri Serbie inzira yari igoye. Harya ni inzira abantu baciye muri Serbie niyo yari igoye vyatari. Umva nkubwire. Yose, bro. Umva, rindira kwanza, man. Wapi Rindira. wawe? Ndakubwire rindira rero, ndakubwire ikintu wangu, rindira. Nabereke. Kwanza munyumvirize basi, ni mu mwaka Wow. sivyo? Yego. Unaona, urazi abantu bavuye muri Turki baciye muri Serbia, kuva muri Serbia kuja Bosnia, kuva Bosnia kuja muri Croatia. Slovenia, Croatia, Croatia, uvuye Croatia, Slovenia, Slovenia, Italy, izo zose ari igihe bagufata bakabakubita muri zirya nzira n'abantu bace mu mazi yarya amazi. Urazi abantu bapfuye muri zirya nzira? Hari abantu benshi bapfuye cyane. mutabamenya. Benshi byatari keretse gusa abantu bigeze abantu babivuga. Bapfirayo none wewe. Abantu ntibigeze babivuga. Oya. Abaje Mayo mu cyose nyuma abantu bapfirayo baciye. wewe. Umva nkubwi, abantu baje mu 60. nyuma na kintu na kimwe babonye muri zirya nzira. Oya, je Bumvise naje. Urabona? Baco mayo turazi wowe abantu bapfira ingene bangana. Barafa gose. Niyo Urazi ubwato bari bafata ingene bungana, urazi ingene bajabuka wewe. Umva nkubwire, Mayotte. Reka nababwire. Kezi, urazi Reka nababwire. uvuye Komoro, sivyo, ugiye Mayotte batabafashe muri zirya nzira utaruza gushikayo bien, ariko muri kuva Serbie kugira ugere i Buraya canke hehe, inzira uca baza ngaha anye dada araza kubikubwira, mubaze singubu. Ariko ndakubaze bro, uramaze kumva abavantuze na Belarusi? Huh? Izo nzira zimwe ni zimwe baca Bazi ugira urengane. Lituani, baca Pologne, Lituani, Pologne, baca binjira muri za Belgique canke za Allemagne canke za hehe. Bro, gusa aba Ahantu haragoye, man. Umva, umaze nk'indwi imwe urashobora kubona inzu, kandi inzu bakwakira neza, baguha buri kumwe. Niache kuwadanganya nini? Ah, wewe unataka ubakie kuwe mwenyewe. None Wasikia. None ayo mahema niyo mubamwo, muba muri ayo mahema? Oya. Kawaii. Izi hema nizo abantu nk'ubu kwasa yururusa ubunyene ubwato niyo muca muza gushikira murindire association zibandike ama prêt ya une semaine, baca babaha amazu. Urumva, baca bava ngaho ari muri village, baca batwara nko mu muji indani, urumva? Abo rero n'abaheruka gushika. Nta na une semaine bafise ino, arinje kubaraba. Dose Eh, uze ngaho ikintu nshaka gufungura. Gusa kubaza ufise umuntu wawe ushikirako, urashikira mu nzu yiwe ntari nta kibazo, hama ukaza uraza ino habaye nk'akantu gato, ukaza kwiyandika, ukaca asubira kwibera ino. Ne nwakundi umuntu uva iwanyu ata ufise aho ushikira nk'imayibobo nyene, usaba ko Ubufaransa buguha impunzi, ariko ufise nk'umuntu muri kumwe, mugenzi wawe ushobora gushikira iwiwe, ukazoza nka kwiyandikisha ama prêt ya une semaine. Ni na bya bindi nyene ushitse nka Paris, ni kurya nyene uyandikisha muri Froid, aca urondera inzu nka une semaine, 2 semaines, niko biba bimeze. Wow. Ntibyoroshye mo, ntibyoroshye none. Nyatari. Urumva, ibi vyose Kandi bisaba muca mufungura gute? Bisaba oya, gufungura ino, gufungura ibigo na bleme baraza, araza amakamyo akazana indya, amakamyo, ibiki vyinshi barabizana, nta kibazo. Gusa ni ngaha niba cyane cyane usanga ari Abasomali n'Abarabu, ntubona, urumva? Ni nk'abo None bajama b'abana iyo pays iri amajahe muri Afrika Ni cyane? Ni ile. Iyi ile iri mu mazi, iri muri océan, iri muri océan indani. Ehe, voilà. Muri Umugabo ivyo bice numva vya hazi ya Madagascar uko muri ile, gusa ni ile yo mu Faransa. Kuvuga kugira ushike mu Faransa ifo gucanga, kandi ngaha niyo hantu wenyine asigaye ushobora kuronka nka protection ya 10 ans. Sinibaza ko ahandi ufa kuronka 10 ans uko nyene, ahandi hose usanga ari 5 ans. Bari banterefonye mbwana, nanjye ngenda kubaze kabazo. None abo bantu baza n'ubwato, nta bantu bagira ama accident bagapfira mu mazi? Bro, si cyane bo. N'ubu ntibikunda kuba kubera ni ubwato bunini. Urumva, hariho nk'ubu hariho abantu baba bavuga ati njyewe nk'inzira atayuzi neza ushobora guca Komoro, ariko Komoro uba ari risque kubera Komoro kurya biragoye. Ariko hariho inzira ubu bantu basigaye bacamwo, bafata pasiporo yo mu Burundi, nyakubivuga, bafata pasiporo yo mu Burundi, ukaca afata ndege jusqu'à paka Komoro. Ushitse Komoro, iyo ndege ukaca ufata ubwato, ukariya nka plus de 200 euros, urumva, 300 euros, plus de 4 millions, 5 millions y'amarundi, ushika ngaha. Kubera Komoro no ngaha. Ni nk'isaha 5 canke isaha 6 ukaba washitse ngaha. None wowe haruye urugendo rwo kuva mu Burundi gushika hiyo bifata ngiye kingana Bro. gute? Bro, Ariko ingene urumva ingene navyumvise, ubwato ntibora kuva mu bugira Burundi. sécurité neza. Ubwato burasi kujya nyene kwa réfugié, il faut ko ugira umutima ugumye. Si ukuvuga ngo uva mu Umutima bwato ngo ukomeye. ngo wicare neza, ngo ugende urye ico ushaka, oya. Urumva ubwato nyene burahari, ahantu ho kuryama harahari, ariko ni ibintu ntibitemewe n'amategeko, urumva? Si ukuvuga ati ngo kuvuga Kubera muba rero muri benshi. Twebwe kuko ushise muri gusa muri nka frontière iri mu mazi y'Ubufaransa, abazungu nibo baca baza kubakira n'amato, bakabashikiriza ahantu heza, bakabaryamika neza, mugafungura neza, bagaca baba nka une semaine, bakavuga ati: "Musohoke hanze, tuzaza kubatorora tubaye amazu." Aba bose urabona n'ivyo barimwo. Nubona umuzungu harya aje ku ari abo baje gutora, atari ba 50 baje kubatwara n'imiduga babatwaye, nuko biba bimeze. Gusa il faut ko situation zose, il faut ko zicamwo ugashira mu mutima ugume. Gusa uva mu Burundi, nk'uko Dada bibajije, kuva mu Burundi gushika ino, il faut ko uva mu Burundi ca mbere ugashika Dar es Salaam. Ushitse Dar es Nta Salaam, neza irimwo we. Dar es Salaam Aho ni uri deux urafise neza. Njye meze Njya fro. ukuzi. Barabayeho mani kwa kundi nyine, urumva nk'abamaze gusohoka bo usanga abantu bafise ubuzi bafise rega. Bro, kandi akazi kino vraiment Akanyoni ino akazi gahemba neza vraiment, akazi gahemba Barabayeho, neza, barabayeho. gahemba neza. Gusa nyine Kandi ku kwezi il faut ko baguha amahera kuri do compte. Nk'umu mineur bashobora kumuha 300 euros par mois. Umuntu akuze nawe bakaguha Ntushake abantu tuguruke. Bakaguha Ntacyo nkundira Abarundi rero sasa ni ikinyene. Ntushake abantu tuguruke. Bagira bakwandikira ama message. Ugasanga bagwa nk'imiliyoni 6, 7 z'amarundi par mois Wewe. Zo kurya. We duse wewe. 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 Zo kurya. Oya, mani, Bizahera. Mwaciye mumukira, mwariko ndamubaza ati bifata igihe kingana gute kuva mu Burundi gushika hiya? Mbo nasubiria hapa leo, sitoki hapa kule mwisho na wakimu kule. Ubu murumva kuva bo byoshobora gutwara nka binyaruse ugashika Dar es Salaam. Avuze ati ko muri Dar es Salaam hari abantu bapreparinga urugendo. Urumva Dar es Salaam hari abantu, umuntu apreparinga urugendo niwe akuzi kuva muri 96, niwe apreparinga urwo rugendo, mugaca mumara nk'imisi 4, 3 mu mazi, mugaca muba mushitse nga muva vyose bibaye neza. Ngo kumara nka une semaine uvuye mu Burundi kugira ushike nga, canke une semaine et demie. Mwako nigeze Nta kwezi, kuvuga barigeze kuvyugara ivyo vya Mayotte. Baravyugaye, ariko niko kuri nyene ubuzima bw'aba réfugiés, murabizi ko bitokunda ko bugara. Baravyugaye, ariko tuguma tuzi ari ni ciza c'abafantashiya nuko ukiri mu mazi abapolisi b'abazungu nyine baza kukwakira. Si wa bindi ngo baca wirukanwa, ngo bakurase, ngo ufe, oya, baza kwakira neza kubera nawe nyene iracakiri munsi. Yaba batakiri munsi, izi biro zino bariko baramaze kuzugara na la CAF zibaduha ama 500, 800 euros par mois, ariko bamaze kuvyugara. Nyaje None kwema. Duse. Ntabwo je bamujana ngomba akili. ndakubaze. None ngomba ndakubaza, none baba amahera hama mukabanga onye hano h'ivumbi hasuko cane? Mvuze nakubwira ati aba baba mu vumbi ni nk'abamaze une semaine, nasemaje 3 jours. Wowe uriko urabaza ibintu vy'ivumbi, wowe ushaka ubuzima bwiza n'uwo kubwira uharyame ngaho hasi ntiwaharya. Eh bro, rero uva umuntu aguha ku kwezi amara y'ubuntu nka 600 euros, 700 euros, uryame gusa, uryame aho ushaka gusa, kuri konti yawe agume wuzura amahera mpaka umunsi uzaronka akazi. Atakuraronka ubu urashobora kuba wira gusa. Gusaba nationalité udakora akazi bica bikugora. Umaze igihe kingana gute duse hiyo? Njyewe maze umwaka umwe n'inusu. Ah, bacanje abajama ndiko ndavuga bamazeyo ni babiri, bamazeyo ngira nka 5. Cinq rero urashobora gushika ngaho ukabura amahirwe nangana, urashobora kuba ushika ngaho ukabura ivyangombwa. Uyo yamaze 5 ashobora kuba yamaze kuronka kubura acaye ivyangombwa. karagwana, acaye karagwana. Mugabo jewe ukarindira recours. Ukarindira Recours. Umuntu Gusa muri iyi minsi bari kubisora. Umudazi umwe nzi ngaho onye yagize chance, yamaze mego, yamaze 3 ans, yari bamuhaye statut. Oya bro, Bari mu Ufaransa. Navuze ni chance. Aleo na unapendeza hii masiku. Unapendeza? Bana ushapotea na mkaema juu kutuangalia tena. Yaani hapo tukiwapiga pia Tanzania tunawatumia wanasema kweli ushabadilika. Ushakuwa Mfaransa. Urumva? Gusa uno muri minsi basigaye bamara amezi 9, amezi 10 kaba bagiye Paris umwaka umwe nk'ubu aba bose usanga barindiye ama titre de voyage, ama passeport. Ikintu ca mbere kidateba ni passeport, ni nk'ukwezi kumwe n'inusu, urumva? Pasiporo yo mu Bufaransa cyane? Yo mu Bufaransa. Ngani mu Bufaransa ndana bose bagira bacomoke, ariko njyewe bati njyewe mbo. Oya, reka gufyinata, reka gufyinata na pasiporo mu Bufaransa baba, reka ivyo bintu. Ah, nizo nivyo ntabeshe nivyo rega iyo ni leta y'Abafaransa. Passeport mu Bufaransa. Ego, mugabo Passeport. Après 9 mois ko ucuronka pasiporo y'Abafaransa. No. Arrête. Cane. Nigagro. Cane. Uretse nk'ubu Abakongomani bonyene bajayo, Abakongomani bo nk'Umukongomani ho ni ibintu bidateba biva na situation barimo. Urumva? Ya, bahita Voilà, nka voilà, urabizi nka M23 kavuga ati abazalendo baranyishe, ubwo nyene ubusamba nka saa 2 bagaca baguha protection urose gusa. Ni ukuri. Urose Ndazi gusa séjour. Yeah. Ndazi n'Umurundi Séjour niyo mu Faransa yaje yigira yitwa Umukongomani kweri bageze mu Faransa. Bose ukabona Umurundi yagira burane y'indundi abashaka nyene kuvuga vyo muri 2015 ya manifestation, nta kindi. Mureke kuvuga ibintu byinshi mwegere muvuge gusa. Gusa nyuma bino barabura nyuma yose. Abafise ukuntu bazi ino vraiment kuryama ngaho. Ni hehe ngaho? Itatu. Gisera aho ni hehe? Eh? Aho ni Mayotte. hehe? Aho ndi. Mayotte nje kukinga ingani. Ntumva ivyo uyu mutipe avuze, ivyo nariko ndagusigurira. Baba iganutse irya titre de voyage y'abarefuje yo kugenda kugira ngo uronke irya passeport français rouge, laisse tomber we. Ah, bo, Fata bo, igihe iyo titre de kirekire. voyage. Ya passeport y'Ubufaransa ubora ngaha Mayotte si kumwe na La Réunion, hariho îles zibiri, hariho Mayotte na La Réunion, urumva? Yego, ndakubwira. Mayotte. Mugabo ndiko ndakubwira irya ni en fait ni Passeport, équivalent ya bo, passeport iyo titre de yaho. voyage, iyo Uravyumva? titre de voyage bisa nuko uno munsi turanywa vyerisha ugenda uzizana agenda. Basha ubuzima ntibworoshye, ndakurahiye. Metropole. Mayotte bisaba kuba Nari ko agenda yuko gusponsoriza raso akakurihira Narabonye. neza. Ibarabara Sawa, tuja kwita. Icyangombwa polisi yaranafashe direct kwiga safa bose kwiga nungushine ifo ko wiga nyine, ifo ko wiga. Polisi yaho nonse gusa ngo ni abakristo. Bro. Ubuzima ni ngorane. Ndavuze mani we duse ndakene ariko maze Ah, mugo urumva je ukuntu nabitahuye dikapi ni Urumva? ukuvuga iyo Mayotte ni île yo mu Bufaransa, ni ukuvuga Eh, Urumva ngo mu minsi 3 turyama hanze. Yeah, no. Daddy, Uyu minsi Mayotte ni nka Zanzibar muri Tanzania. Ah, okay. Ni nka Oya. Zanzibar muri Tanzania, nuko Mayotte imeze. Gusa uko imeze Ni koko île. iri ni Kandi nka Mayotte leta y'Abafaransa ntujayo yaca udafise leta y'Abafaransa. umusponsoro agusponsoriza rasiyo n'amafaranga y'inzu, kuko nta kazi leta ntakigufasha mpaka uronke statut, mpaka baguhe protection Kandi subdivisée. batubwiye yuko baronka amayero 600 ku kwezi. Ivyo Ndakwereka. Mayotte ushikayo ukoze interview bakaguha protection subdivisaire, niho uca uja siya protection ya guverinema bakanagufasha. Uronse statut. Ata protection subdivisaire uraronka, urimenya gufungura no kuriha inzu, kandi nta kazi uronka. Turafise Ukoze Elisha. Mayotte Turafise Elisha wo mu Budagi. Elisha ni sawa? Zabereka Abantu bo mu Budagi ndabafite ishavu mwebwe. Reka nabereke foto. Je sindimwo my bro, sindimwo. Urazi wewe yuko waciye muri Mayotte. Serbia mbwa amajambo mutuvuga. Mayotte reje ni nyinshi. Nk'ubu abariko baraja Mayotte bategerezwa gusama umusambo wo muri Kongo. Dada, uramuzi Elisha ga dada? Ndamuzi umusazi we muri turamugarukira muri. Oya, muri iyi minsi We dadu. Hey. Bakumbuye Ah, oya, people. Oya, muri iyi minsi, pardon, umva, muri iyi minsi cyane. Aha. Pivo gute? Kuri duru ora twumvirize. Umva dade, kana bereka urupapuro rwabo ukuntu ruba rusa. Urupapuro rwa protection, reka narubereke. Ngo umuntu ariko arambaza ngo naje gutanga impapuro ngo ahamagara ab'iwabo bose. Nabereke. Jewe nkora muri ambasade jewe. Urupapuro rwo kuguha protection subdivisaire ruba rusa n'urwa régie, aho ruba rutandukaniye gusa nuko baguha iyo protection subdivisaire. None sister, Na ko umengo régie ntiyuba. baguha régie. Sister, ko umengo Oya, je ndi ntiyiba. muri Chypre, jewe ndi muri Chypre, Ah. none ntitubizi. Uri kumwe na Dikape, nimuvugane inbox, muhure muganire. Kandi Chypre nta visa we. Timbo. Chypre Ninde- ubu bariko baraza. Witwa nde? Uri Kandi hehe? ubu Nta biroroshe. visa kabisa. None ubu Chypre bagenda gute, Dikape? Nimubwire abantu. Je nta n'uwo nzi no mu bebe. Urwo rupapuro rw'abantu bariko bararucamo ni Murarubona? Abona musome nga abazi, umva, abazi umva. Réfugié, je mbonye réfugié. Rukuremo ntibugare live, rukuremo ntibugare live ahubwo. Abazi igifaransa, umva, abazi igifaransa ni musome, umva. Ni fresh bro. Abazi None igifaransa ni Dikape, musome. Dikape, nimubwire abantu ibyo muri Chypre navyo. Directeur Sinzi. général de l'Office français sur la protection des réfugiés à partir. Muri Urabibona? Chypre bimeze gute? Uru ruronse rero biba bisa ufise ubuzima mu Chypre urariha ishuri bakanagusabira Ubukene buba visa de bugiye transit yo muri Turkey, Reka kandi ubu nakure. bariko barazitanga. None none nindagufasha kurondera ishure? Barahari abantu babafasha no kurondera ishure, nk'ubu hariyo abari mu Burundi. Barahari. None No muri Muri Chypre nyine Chypre yahe? barahari. Muri Chypre yahe? Chypre None du Sud. Je ndi muri Chypre du Sud, mugabo naciye muri Chypre du Nord. None witwa nde? Sifa. Mutwarane inbox mubazanye neza ba. Ya, mwege kweri ifoko Nta mumenya. zina afise man. None Nta zina none afise. Sifa, ndakubaza. Kuva mu Burundi gushika muri Chypre bitwara nkangahe ushize hamwe byose? Kugira Urumva. ushike. Kura kuri urwo rupapuro rwawe sha. Umva, Chypre Babukubise bisaba ku ko utanga nimba ari 100. Icya mbere na mbere ubanza kurondera impapuro, nimba ata mpapuro ufise z'amanota meza, n'impapuro zo mu Buyenzi zirakora, ni nka Belarus. Ukabanza ukarondera impapuro z'ishure, bakazitranslatinga, bakazijyana no ku munoteri. Nuko Abarundi Ukaca benshi impapuro z'ishure bazikura mu Buyenzi aho kuzikura ku ishure bizeko. Oya, none nimba ku ishure bize ko ata ayo manota atayo baronse, ubu benshi bazikora mu Buyenzi n'ubundi. Turagoye. None Maso y'inyana ko atavuga maso? Oui, murakomeye. Ni sawa. Ndakomeye. Murakomeye namwe? Maso, uri muri Canada? Oya. Mbese uri he? Ndi kuri panel yawe ngaha kuri TikTok. Umve ngo ni kuri panel ya TikTok, nyumvire uwo mukobwa no kuri Twimana. Ni panel yanjye iri mu kihe gihugu gasisi? Nje nisanze ngaha kweli. Aha. Elisha wo mu Budagi, nawe umviriza, ugire bagenzi bawe bo mu Budagi badukure mu kanwa. Yatuje mana. We Dadi Wizi, bagukure ku munwa. Badukure mu kanwa. Batubwiye ngo amahera ngo twakuye ngo dukora muri D Express, kandi nabo nyene amahera yo kugenda igema ariho bayakuye. Nta naho baciye na D Express nayo bazi n'urusaku. Bakoze mu ma chantier. Bakora muri resitora. Bosha co, bosha co. Bosha co. Ujya n'umunwa bro, Abarundi we baragoye pe. Mugabo Elisha, urabi hariyo Abarundi bapostinga kuri social media bameze fresh muri ibi bihugu turi mu hanze. Wowe uri mu Budage urabibona, ugasanga postinze abadudu dushasha n'ibiki n'ibiki, kumba bayeho fo nivyo. Ah, nabyo Nawe nzi pe, kubera ko nk'abantu bose barakora, bose benshi barakora, bari mu ma quartier nyene, bahari amakampuni iki, bafite ubuzi pe. Gusa ikintu bafise ni uko bagura impuzu nyene mu Burundi. Ya, bazigura. Amatayiro bayakura batuma ko. We Dadi, kudikura twenga, urazugura ikirato c'amadorari c'amahera angahe? Ukagura ikizimbutse. Ugura ikirato yambwiye ngo ushaka muhora oje mugura ugura muri ica kati muri sa canke mba ni hehe, mba ni hehe? Ijya oje. Ishembe. Jewe ikintu nakiguze 30. Umva sha, n'abatagira ibirenge barabaho, wowe ufise n'ikirenge ufise ikibazo co kwambara. We Dikapi. Iyi ni Zara. Yo. Urashobora kugura muri Zara 40 euro, 50 euro. Ya za ibi oya, mvuga nk'abantu bakunda nk'ama Jordan. Ikintu igenda gisona muri La Poste. Tuvuga. Ushaka OG. Kuki mugura ibirato bizimvye kandi bizimbutse bihari? None se Tuvugane. cyaha woronka ikirato cya kanti dadi nk'ico No, guhawe. none. Ya. None iki muri Zara none si 5000 y'amadinari? Ndakurungikira La Poste, code yanje ndungikira. Ndaguha amahera. None mu Bufaransa nta Zara ibayo, chef? Oya, za ari muri Europe. Zara iri hose, boga. Oh yeah, bro. You know Mayotte ari ama prix abo badugije kubera gusa ari muri ile. Ariko yo muri Europe nazi ko bizimbutse. You know, None usanga yibona nka 80. Kuva muri iyo 100 ile euro. Era uvuye kuri iyo ile ugiye mu Bufaransa, ugenda n'ubundi bwato nyene. Oh, va n'indege. Ariyo ya Australia yo mu Bufaransa iza kugutora. Ubwato kandi man, ino bro. France None ni France Zara iri ni Zara. France iri hejuru ya Afrika. Uzosohokera video uri kuri za plage. Plage zirahari nk'ubu. Uzobereke. Tugomba tujeyo. Dadi kayewana azogira vacances ubu ubutaha. Vraiment zirahari plage ziteye ubwoba nkani kubera N'abantu kubera- ubuzima ibintu ukuntu bugoye atigeze muri iyi abona. minsi mu Burundi. Naho yoba ari Mayotte, naho uvuga ngo muca ngo muri susore, bazohaca ndakese. Ye bo kwica ubona. Naho uvuga ngende n'amaguru iminsi 3, bazoha ye reka reka. Kwanza hari n'abaciye Mu muri Serbie Burundi- batambutse iminsi 3 non stop. Ari We dadi, reka kuzura benshi abantu bibaze gusa. Oya, none gasha wewe. Wowe navyo yacha biherera he? A 35 uracyabana mu nzu na muzee wawe mu ngagara. Sha, ubuzima buragoye. Njyewe ngene na twaciye muyo shamba. He, hariho abamotari bakomeye. Sister, waciye mu ishambo gihe? Twari turasafira tuja muri Iraki. Muri Iraki? Rero bisaba ko Ne wari ugiye mu ntambara, wari ugiye mu gisirikare? Ariko Abarundi Yo. amana Abarundi Dado. Abarundi neza uko Anzu reka muri bagenda. Iraki wari ugiye gukora iki? Oya, Turagenda. umva, byasaba ko duca muri Kenya kubera nuzenya mu Burundi, kubera nta manuzenya na visa batanga. Urumva? Bisaba ko indege twurira hehe? Muri Kenya. Rero kugira duce hajya kuri nuzenya Wanapata kufanya mtu asitoki hapa. Kuri boda yajya muri Tanzania na Burundi. Twaciye mu ishamba. Hey. Twaciye muri iyo shamba. Uyo None mumotari ishyamba yaduheje riri hagati tureba. ya Tanzania na Burundi ni Iraki? Oya, reka. None nitwa Banza mureke kwanza, twaba banza mureke kwanza. turagenda. Banza mureke kudufata nk'ibijuju. Hagati ya Tanzania n'u Rwanda hariyo Iraki. Kuvuga Iraki Oya, ni igihugu cya mwebwe ni murana. None kugira mwebwe mushikiye onya rega, si kuvuga ko ugenda direct ngo gushika hariya ukuraja, oya. Birumvikana mbwa Iraki riri muri Afrika namwe. Oya, ah, namwe rero Oya, nimutaho. Avuze, umviriza, avuze yuko yafashe moto kuva mu Burundi gushika Kenya ari ku moto. Iraki none yajamo gute? Niyo Iraki yayijemo. Aho ibibazo by'urugo. Kwanza oya, urumva, kubera mu Burundi Oya, wewe. ntibyemerewe. Urabona abajya baja muri Saudiya kare ni baca muri Kenya, kandi uciye hajya muri Kenya babonye pasiporo yo mu Burundi, baca bamenya ko abanya basafiriye bajya muri Saudiya, ugasanga barabasubije inyuma ata amahera utanze, uca usubira inyuma, urumva? Ivyo vyo birazwi. Ivyo None birazwi. twebwe twaciye Imipaka yose udafise carte jaune, mugabo vyasaba ko ugize voyage ahariho hose Carte vyasaba ko jaune bitegekana uyifise. amafaranga, vyasaba ko bitegekanya Carte jaune amafaranga uyifise. quelque part, kuko atana carte jaune ufise bakubarirani uzi ko ata carte jaune ufise, shira 20,000 y'amaganda muri pasiporo Carte yawe. jaune uba wifise. Rero usanga rero bajya Abarundi tuba turi benshi, baca bamenya abaanya, kandi turi abakobwa, baca bamenya abaanya Nk'ukuntu iyo ubu bahereye bagiye. muri Tanzania. Sifu Urumva? wari cause ya sifu. Hama tu Oya, mba ni tugaca duca masoro. hariya anya ku mupaka wa Nuzenya wa Tanzania n'u Burundi, urumva? Rero ntibaducisha hariya kuri boda, baca nyene mu iyo shamba urururu maka Mwanza. Ndakuranye Urumva? ntibyoroshye. Maka Mwanza. Rero tugiye hariya kuri airport ya hajyanya kuri airport yo muri Kenya, Nairobi, utazi kwisigura urasigara kandi utanga. Wamaze iminsi ingahe mu rugendo? Twebwe Wamaze twamaze iminsi ingahe? namaze indwi 2. Indwi 2. Wari kugenda he? Kubera twinjire Wari kuja Nairobi. hehe? Wari kuja he mu bisanzwe? Muri Iraki? Reka ndababwira hamwe. Twaba turaca muri Nozenya, tuko turagenda hariya muri Nairobi kubera duce kuri airport, kubera dufata indege. Indege ija he? Muri Iraki. None warabaye muri Iraki ga sister? Ye, n'ubundi n'umuyaya, n'ubundi n'umuyaya wo muri Atu Iraki. atu Muri Iraki hariyo amafaranga. Sister, uba muri Irakoze. Iraki ga sister? Irakoze, ukora ubuyaya muri Iraki? Ah, umurizo umujama bari. So none ubuyaya none se amahera? Maana sha sister. Nawe naje nakame k'ubuyawe urako nagakora kuvuga ngo ubuyawe. Umva ndakubwire, mwebwe Abarundi genda Ntazi mwebwe ubuzima. Abarundi murakunda kugaya akazi, nico gituma bamwe Barafise ikibazo bamwe mu mutwe rastama. Entropoline, wowe Ariko wahe? Entropine. Banzure uyu Entropine, mujama wowe afise kinini kugira urashima abahe. ko mushika wawe kwicara muhira ajya gusa asanga na so Entropoline, Entropine. aho kuja gukora. Mwumvirize. Je naho Wewe Entropine, wowe bahe? akazi ino Mwumvirize. kari Abari bose. si ubuyaya bwonyene. Mwumvirize. Hari umuntu nyine avuga ngo kuja hanze wise umukongomani biroroshe. Ntibyoroshe na cyane cyane. Yabanza ureke kwanza imbere yo kuvuga ize bakongomani, ubahe? USA. Ubahe? Je ni muri Amerika. Ah, Uri muri tubwire Amerika. wowe akazi none abantu kwanza muri Uri muri Amerika muhora uri muri mufite Amerika akazi gashefu. mukora. Yego. Barakunda kutwereka ngaha amakwizine muri Amerika, tumenye ko ariyo muri barateretse amakwizine yanyu nyene asa kamera twereke imbere yuko. Oya, umvirize, je niho mba ntuza kumpakanira jewe. None rero kuba uba muri Amerika rero biguha uruhushya rwo kwita uwundi muntu ngo akora ikiyaya? Oya, nibyo irakoze. Uba wumva amenyo uramurenze Muri rwose. Iraki. Oya, n'ikiyaya n'akazi n'ikiyaya. Umva. N'akazi. Oya, ntushobora kubwira umuntu nk'uko bogare ngo je ngo mpore kirazira bro. Uburaya bwose akazi gahemba n'ikiyaya. Muri Amerika ntabwo ari Muri Iraki. bro. Urumva Abarundi bamwe Amahera ahembwa afu kw'isaka, usanga bro. ntibajya bavuye mu Bo muri buzima. Amerika basigaye Dadi. bafite ibintu byo kwiyemera ngo Dadi. basuzugura abantu. Ubaza afise akazi kameze gute, ko muri biro canke? Je gukora iki? Ni akafisi. Umviriza. Usanga yica inkoko. Oya, ntuzusubire n'ubundi Umva munsi. ndababarire, umva ndababarire, muri Amerika ni akazi ka mbere gahemba nk'ako k'ubuyaya, kandi k'ubuyaya ku bantu bashaje niko akazi ka mbere gahemba muri Amerika. Gushanja amapampex abantu bashaje niko akazi gahemba ka mbere muri Amerika. No na Akabiri ni metropole. Lanza. Nuko Uretse ibyo biriyo, ariko ino ugenda gukora akazi ushoboye, kubera je sinogenda gucunga abatama kubera ntako nshoboye, urumva? Aka ka cleaner none muri Dubai ni abahungu bakora akazi ka cleaner. Neza cyane. Kandi bakaronka amahera meza. None kajya kama warehouse si cleaner, bajya baterura imizigo n'ibiki? Mu mutahuze ko ari information, vyose ni formation kubikora. Abantu bashaka kubaza kwereka abantu bageze muri USA baca bashaka gusuzugura abandi bose. Je nivyo nibaza, nanje ndibaza none. Ménagère, ubu garçon de ménagère, vyose urashobora kubikora, ni formation vyose. Sikuvuga ati ngo ibi ni Entropine, formation. ntiwica inkoko, Entropine. Umva intusera iyo formation ni wewe ino tena cha formation ushika ku kazi ukakamenyera aho nyene. Aho Formation. sasa Vyose niko c'est bon. bimeze Mais kubera byose ni akazi. na uja ahantu ngo akagenda gukora akazi yigiye, urumva ayaba yaje amakaminuza ubonye akazi bakora ugasanga atwara. Mbese numva abantu bashyira hasi abandi bantu. Hanze ninde akora ivyo yigiye mbega? Bariho, barahari, barahari. Niyo makosa yo mugira mwebwe, barahari. Oya, barahari, mugabo si mu bihugu vyose batanga opportunité yo kwiga kandi ugaca uja kurondera akazi. Yindira gatoya, barahari mugabo uba warahize ukaharangiza. Sana. Kandi wigiye imyaka myinshi. Burundi kuja gukora ivyo ukora iki wewe? Kwa mwasa. Hari n'abandi bize bicaye imyaka Oya, myinshi. babwire nawe umuntu ujya azongaya akazi njyewe ngo Oya, nagiye murazo Araba gaya amahera. irakoze, nagiye murazo kugaya. Rero nawe wombwira, urumva nawe umuntu yombwira ngo sinzi ibyo ambwira. N'urundi abantu 100 bari mu Burundi bicaye ata n'icumi bariko barinjiza ku kwezi. Va umva. Umva nakubwira. Mubwire. Genda muri Dubai. Umva. Ubunya Dubai Ace masters. hinjira abahungu benshi. Irakoze. Wowe iwanyu umenyereye kurera amaboko, ugiye muri Irakoze. Dubai ugiye gukora wese agenda ikimaso. Dubai. Irakoze. Urumva ugiye Irakoze. gukora kimaso. Sawa. Mubwire ko akazi k'ubuyaya iyo uri kangana umushahara ungahe n'abari mu Burundi n'aba guverinoma canke n'aba Abarundi benshi rero ugasanga yamaze kuronka utwo duhera twa 250, agaca afata abantu ku maboko. 500 Rero 600 nasema. Byakazi je kama amahera nawe wongaya kubera nungaburira, kubera Nibyo icyo nshaka. nshaka cyose ndakironka ku mahera yiwanje, urumva? Voilà. Genda urabura Jewe abahungu ndazi baravyarira n'Abarundi muri bagiye muri Dubai. Iraki muri ibi bintu vy'idini, bakubarira ni umuriyoni wo muri Iraki urawurya n'ukwezi ntuhere. Mu Burundi umuriyoni uriko uraribwa ukwezi. Idora tumve umuriyoni wo muri Iraki Ni msimu. Ni $700. Msimu. Swala simu. Nije. Akazi k'abandi bantu n'uwundi munsi entropy ntudusubire, bro. Je Abarundi rero, je Abarundi ingene bameze, ugasanga yamaze None kuba irakoze n'intambwe. Muri Iraki baguhemba ngayo ku kwezi? $350, 400. Rero bivana n'akazi uba ukora, kubera akazi kino kararutana. Ugiye kugira ugiye gushanja abajya batama, urahembwa na $500, kuraba abana, cleaner, ibintu nk'ibyo. Rero Ndi muri hari Serbia. Dusere si umute, lakini Ndo shida ya wao Warundi benu wao wakipata sehemu ya kiVIP, walizaliwa maisha ya 250, wanataka sasa wachukulie mtu poa. Mayotte, ngojeni mimi niwaambie, watu wako nataka kujitia Mayotte. Mayotte sio fasi pa kwenda kupeleka mapua mbele. Mayotte unaweza ukaenda ku trip ya kwanza, bateau inakwamia munjia, mnafanya hata 2 mois mko katikati ya mai, sijui bateau ilikosa njia, ilipotea, location iliruka, mnamaliza hata 2 mois. Biratwengeje. Sifa, zoza kurama Sifa, zoza kukuramutsa Sifa Christmas, kuri Christmas. We DiCaprio, kamaze sigurira abantu batumva igiswahili byavuze uwo mukobwa avuze ati abantu mukeneye kuja muri Mayotte, umuntu ashobora kugura inyama kwa Gerard. Oro Mayotte hariyo abagenda bagafira mu mazi. Ari umuntu ashobora kugira trip ya Mayotte 4 fois kugira ashike Mayotte. Ubwa mbere ugasanga yahereye 2 mois mu mazi, bateau yataye location. Ubwa kabiri igitoro cyahereye mu nzira. Ubwa gatatu babafashe. Je nari nabivuze ko ubu kugenda muri Mayotte bigoye. Biragoye, si byoroshe. Yaje hari umuntu, umugenzi yambwiye ngo bagomba aje, ndavuga iyo hose. Yamaze umwaka wose kandi gushika n'isaha ararashika. Aho. Barashikayo. Hama rero ugasanga umuntu Amaze Ico nankiye Mayotte, ushitse bisaba kuba ufise umusponsor agusponsoriza kukurihira inzu no kukugaburira mpaka uzogurira interview, baguhe protection subdivisaire, niyo leta izotangura kukumenya. Wumva iyo protection subdivisaire bayiguha mu myaka 5. Utakume hasi. Kuko ubu nta mpapuro batanga cyane nka Sha kera. Sifa, wapi vraiment. Ahabo kuhaba man bivana umuntu uzi ko nk'abantu nzi bamaze imyaka 5 kandi barakora, bama bafashwe, bama bagize iki, kandi babayeho fresh. Abahungu kenshi nibo bironkera Abatipe ubuzi. n'abasazi vraiment, abo baji banje kwe n'abasazi n'abatipe. None Mayotte uri umukobwa ubu uragenda kudandaza amatomate n'ibitunguru cyangwa ukaja kudandaza umubiri, mugabo uri umuhungu wifitiye benshi. Banza ureke kwanza, banza ureke umubiri. Ubuzima bwabo ni gangster. Umubiri mugurisha ku kiro mugurisha. Mayotte ubaho babayeho nka Sodoma na Gomora. Oya, reka ivyo bintu. Utararonka Sisi protection subdivisaire, ni ukuri kwibana ntakubesha. Jewe ndafise Ameze nka abantu Dubai. benshi mu muryango baciye Mayotte n'ubu bakiri Mayotte, bamaze None imyaka 3 ataranahava. Na ubuze leta barayimuhaye n'umuloya turamumushirirako. Sister, ubuze bakiri Mayotte baracari muri aho haboro tubonye mengo ni Muyinga canke barageze imbere? Ari Mayotte na reje barayimukubise, turamushirirayo Urasa n'umuloya. Rega onye ntumvise kandi abantu bakiriye rega Mayotte. Mayotte umuntu ashika afise amahirwe ni umuntu agenda Mayotte ari umukobwa aca avyara, kuko ujya mwana aca avuka ari Umufaransa, ujya baca bamumenya. Mugabo sister, ivyo bibora vyo kugurisha umubiri na Dubai barabikora abakobwa bamwe bamwe. Sindavyase, mugabo Mayotte ni Sodoma na Gomora ku bakobwa bari Rega none neza. nta mahirwe bafise. Urumva ugashika Mayotte mu mwaka umwe uba wavyaye, uzoba ufise impapuro. Hama umugabo yayiteye nawe. Oya, nawe woca uvuga jewe bamfashe ku ngubu, sinzi n'uwayimfashe. Yesu Kristo wa Nazareti. Urumva rero abakobwa bose bagende Mayoti, bagende bafise amada rero. Umugabo ntabamwe. None wowe, none utavyaranye n'Umufaransa, ukeneye ko umwana avuga ari Umufaransa, ubigenza gute? Ah, ngo bisaba yuko ubyarana n'umuzungu. Ah, birumvikanye. Kandi Ubu ico jewe mutazi ndafise i inda. Buraya. Nocashika ndayironka. None umwana Jewe uzoca ndafise umubwira gute umwana wawe? ndafise umusista Wanakubwira yagiye ifarasi. n'inda, ndafise umusista yagiye Mayotte n'inda, Imana iramufasha arashika mu ndwi imwe aca aravyara, baciye bamuha inzu ubwo nyene n'impapuro. Umugabo none Ubu n'amapasiporo ubu yaramaze gusohoka. Umugabo kugira ari agende France. Umugabo yari mu Burundi, we yagiye Mayotte afise déjà inda Umugabo yakuze iri acari mu mu Burundi. Eh, nawe aracari muri Mayotte. Muriko Amaze mushishikariza imyaka abantu gutwara amagori, batwara amada mbere ko baja Mayotte. Igihugu Aje cose no kiri mu no Burayi, uri baji umukobwa none ushaka gashabu opportunity yo kwica muri kukigumamo no kuronka gusangira impapuro, na so shika uvyarana n'umuntu afise nationalité muri ico gihugu. Dikapi, ndibaza rero uyu niwo mwanya mwiza wo gukorera promotion. Wambwiye ko utera inda kuri 1500. Kare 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 kare. Yabivuze, ndavyibutse. N'uwayiteye nta umuntu yateye inda mbere azihenda kweke muri Chypre. Muri Chypre wateye inda ntibanamuharura. Oya, reka. Baru wayiteye. Muri Chypre. Muri Chypre urashaka kwidekara muri Umushipuriyote Chypre. inda uvyara Umushipriyote. Arikanye nyene. Ntusohoka igihugu. Naho utegwa inda n'indi nationalité, naho iyo baba baramukubise regisitatu, uramuvugira ati jewe uyu mwana sinzoshobora kumurera jenyene, baca bamuha impapuro zo kuhaguma imyaka 15 yo kurera urya mwana. Urumva ntasohoka. Naho baba bafise reje zitatu. Umva ntusohoka. Oya, uguma aho nyene, usohoka uja umusirikira shipu. Ndakora hi. Erega bisa nko gufungwa we. Urumva ngaha twaje kurondera Rero inote. imodoka yanjye iri muri location ngiyi irarenganye, imwe iri muri location nakubwiye. Baje kurondera amafaranga sha, mwaje kurondera abana. Rero icyo nabahanura mwese, ushobora kuza muri Serbie naze muri Serbie, ko numva mufise ibibazo byinshi. Buguruye. Buguruye. N'uruyoya turuzana. Oya, rega sister, burya abantu barondera amaviza yo kujya Dubai, bakarondera amaviza yo kujya mu bindi bihugu, no ngaha birakunda ko usaba visa. Niko benshi kugurura, mwe mwumva free visa, bashobora gusaba visa nko mu bindi bihugu bagenda. Ntugirwe yuko Abarundi bose bari Oya, baje baje Serbi kuri free benshi visa. bararondeye amaviza barayabima. Oya, Serbi benshi barasavye amaviza barayabima, baragenda n'iza Kenya barashirayo amafinga, barariha, barayabimye. Oya. Sinzi umuntu yabamuhaye viza yo muri Ni kubera ba Elisha bababimye amaviza, kubera abo ba Elisha baje Ba muri Serbia. Elisha abanyene baba bakwegeye. Abo nibo babakwegeye, abo nyene abari bumutera amabuye. Ah sha, dadi nawe urimo. Nivyo je nareka nyuma nga reka je mana je narigeze. None ntiwidekaraye none? Naridekaye muga sinahavuye, yaratumye vugana ziriya nzira ya. Abasore bagiye Yarakwetse. kubakwegera so bashobora tubatse bayifatira ibihano. Yee, kubera Ah sha, ntaco we Dikapu, mwagize. we cyangwa abantu, we Dikapu uramaze kubona stade hariko aba match ya Premier League? Ndayiraba buri. Urabona abantu baba bari muri match, nibo Barundi baje muri Serbia. Ubu kubaza abasigaye ngaha tungana Imana n'abantu. yarafashije Serbia, Imana yihezagire vuba. Bro. Yafashije Yo, umuryango yo, mwinshi. Turakwira guys, Serbia. guys, Abarundi barakwira Senkani ngaha muri Serbia. guys, reka ndabahe testimony y'ukuntu Cyane. Umviriza, mbaye testimony y'ukuntu naje muri Amerika. Kera muri 2000, 2004, 2000, hagiye uzi ibyabaye mu Gatumba by'Abanyamurenge? Gatumba kera. Bya bindi byabaturiye Abanyamurenge. Mu Gatumba. Mwijoro twarabana n'imiryango y'Abanyamurenge yahise itangura kuja hanze mu 2005, 2006, baguma baja hanze, tukibaza bano bagenda gute hanze, bikadusiga. Bagenda gute? Kumbe bavuga yuko bahonye iriya jenoside yabaye mu Gatumba. Uyu mugambi uca turavuga twokina, ariko ntitwokinira mu Burundi, turagenda Kampala. Ndakora byatwaye imyaka 3 twari hanze. Nakora hi. Ariko rero kugira bigende neza nuko uca ugira abatranslator b'Abanyamurenge bazi nyene iyo muri Kongo ukuntu hameze, ukigira n'abantu babaye nyene hariya mu Gatumba bazi amahema, amashitingi yo mu nkambi ukuntu yasa, kuko barakubaza ibibazo, kuko bariya abazungu bakubaza nyene baba bazi byose. Utafise rero abantu bazi iyo nkambi ukuntu yari isa, bazi aho muri Kongo ukuntu hameze, nakura urananirwa interview. So bisaba bijya byo kuvuga ngo wigire ngo umukongomani ugire, ntibisaba ugire ubuntu bw'Imana, uba ufise abantu baciye muri ibyo bibazo nyine uriko uravuga ba vrai bagufasha. So nuko rero byagenze. Ahubwo hari ibindi bintu nigeze kumva iby'abantu nyine bagenda mu makambi y'abavuje muri Kenya, hanyuma swate bakurungika USA cyangwa bakakurungika Australia. Ndafisemo abagenzi batatu bagiye muri Mu Australia. Bugande none ko abarefije bavyugaye biracabaho? No, hari kera ngiye kubwira ibya kera, ibaze iriya sanga y'igatumba yabaye. Ubu ibintu by'abarefije abantu benshi bariko baravyuga rawe. Kandi ni ariyo n'itegeko rimaze gusohoka muri Europe rishasha, uri umuntu wamaze kuja. None wowe wogenda rega irya n'intuze ni même famille, none wowe wogenda ugakwita finga hama ugacu ukava muri kugacu uja muri kindi encore plus hose baguma Yego. bakubona. Kare Bakubona kare muri kera logiciel barakubona. byarakunda, baraguha gusa iminsi yo kwicara muri ico gihugu ukimenya kugira batransfere dosiye yiwawe bayikure mu gihugu washikiyemwo no mu gihugu ugiye gusaba ubuhungiro, kandi ugaca utanga n'impamvu udashatse kuguma hariya ugiye hiya. Byarakunda ufise gusa adresse, mugabo ubu byose bamaze kubikuramo. Ubu wowe ufise na pasiporo y'indundi uba ufise ingorane. Umva ndiko gusatira wowe urire turashe bro. Uratangiye. Hariyo Mayotte ni kama Nyarugusu, Mayotte imeze nka Nyarugusu n'ukuri kw'Imana. Ivyo bintu vyo kuja muri Amerika, hari abantu mu Buganda baje bakakubesha ngo hariyo dosiye ngo yaciyemwo, ngo bari badekoreye abantu 9 ngo basigaranye ngo bafise 5 ngo bariko bararondera ngo ibibanza 4, ugaca ubaha amafaranga bro, umaze kubaha amafaranga ntibashobora no kubabura niyo baciye. Barivye No abantu mu benshi muri ubwo Burundi buryo. no mu Burundi hari umukongomani yagiye mu Burundi ngo ariko arandika ngo abantu ngo aseri ikeneye kurungika iburaya ngo mu bintu nyene vy'abakongomani nimba ari abazalendo ngo nimba bagiriwe iki mu rugamba, bajya abantu usanga baronkeye ingorane mu rugamba bakabaca ibihimba vy'umubiri. No, Hari umwe wese w'umukongomani yaja mu Burundi akandikisha abantu n'amafaranga akayarya akayakolekitinga, amaze kwegeranya nombre akeneye, nimusubira kumubona. Daddy Wizi, burya byarabaho kera, byarabaho ugasanga umuntu yakurikirana dosiye igiye gushika yarabaye mukire. Hari abantu usanga dosiye igiye gushika afise ibintu bisiga umutwe muri Uganda, agaharura akavuga jewe mve ngaha nte imitungo yanje kubera iki, reka ngurishe ino dosiye, aca ayigurisha ku bandi bantu. Birabaho, byarabaho. Baragurisha amadosiye abantu. Bivaye n'ukuntu bahagaze mu buzima, abantu bafise ifaranga barabyihorera bagasigara muri Afurika. Cyane byoroshye pe. Icyo nobahanura mwese nuko mworaba, sinzi abafise uko bagenda nibagende bakore batahe bubake igihugu. Umva, abakeneye kuza muri Chypre nibaze muri Chypre, Chypre inzira irahari, mugabo ni noti. Nubu ufise amafaranga ari munsi ya 5000 de dollars. Chypre umenye ko uje gukora kurondera amafaranga, ntuje kuronka impapuro canke kubiburaye. Kuko Chypre nta mpapuro bariko baratanga. Udafise umusanzu uboneka uzi. Utudemu twa fresh turashobora kuronka utuniga two muri Chypre. Uduki? Utudemu twa fresh turashobora kuronka impapuro tubicishije mu bundi buryo. Oya sha, bijyana amanyanga ni ukukurya amafaranga. None ugize mariage n'umuntu wo muri Chypre nturonka impapuro? Bisaba ko mubana imyaka 5 no ngaho nuronka impapuro uronka. Hose niko bimeze, ubana n'umwenegihugu wo ngaho hariho imyaka bisaba 5, mu Bufaransa ni 5. 5, 3, Serbia ni 3, wizi ahandi. Dada ni uriko urabivuga, ni wewe angavuga ati ninde ariko aravuga ivyo muri Serbia atabaye kumbe ni wewe urabizi gose. Serbia ni 3. Muri Chypre ngira ngo si Chypre sindayizi, mugabo mu Bufaransa ni 5 hose kandi Oya ni na Chypre ni imyaka 5. Après 5 mubana muragira interview, hariho imbere yuko ugira irya ntuze bagusaba irya droit de nationalité na ntuze na passeport. Muri application yo guhuza abantu abazungu n'abantwari. Na passeport français utegerezwa kugira hariyo interview babagirisha wowe n'umugabo wawe. Kugira ngo babe making sure ko yuko mubanye neza. Chypre umara imyaka 5 niho baca baguha ID. Kugira baguhe nationalité ni 15. Ndakese urumva no bamaze kubyara nk'abana banga. Chypre nico gihugu nabonye uvyaye umwana n'umugore w'umushipriyote, uyo mwana afata nationalité yawe wese. Ntaba umushipriyote. Wavyaranye w'umunigeria, umwana wawe n'umunigeria, naho umugore aba ari umushipriyote. Oya. Uwo mwana Nawe umuhungu nawe. Umuhungu ari umunigeria, umwana avuka ari umunigeria, nationalité Nigeria. Okay, je ndi umukobwa naho. Uri umukobwa uvyaranye n'umuhungu w'umushipriyote, nationalité kiba shipriyote, uvyaranye n'umuromaniya, nationalité ni romaniya. Ndakese umva aho hose uguma uri wenyene. Kugira umwana aronke droit yo kuronka impapuro zo ngaha mpaka umwana ashikana imyaka 15, atari 18. Kandi n'uyo mwana kugira bamuhe izo mpapuro yamaze gushikana iyo myaka, arabanza kugira interview. Kiretse bamaze kwinjira muri Schengen, nkeka bizohindura, kuko turiko turumva yuko umwaka uza bazo kwinjira muri Schengen, nkeka bizohindura isura. Oya, amategeko aca yapeza. Nkeka bizohindura isura, kuko nino kugira naho na kugira uronke idokima asha bisaba ko ukora interview, niyashika kuvanamo munyo no kupima. No, nata bikapuruva ko bigoye. Umva, ino ni ukuza kurondera inoti ukazikwakwanya ukazegeranya, umunsi uzokumva yuko nyene depresive igushike mu ubwo akazi mutwe karahari ugacika. Ntikagoye kuboneka. Oya, ubuzi burahari kweli, kandi akazi ka ubuzi buri kandi bukanahemba, ni ubuzi bw'abahungu. Rero uri umukobwa udafise imbaraga nk'iz'umuhungu, uzokwama wironkera ari munsi y'1000. Musanzwe ariko ikintu mutazi usanzwe Europe si ahantu ho kwasamira. Europe urya wabizi yashuwa. Yego. Si ibintu vyo kugenda vyo kwanikira amenyo gusa. Asha. Ino twe turakora, badukoresha nk'amabuye yo mu mazi baje. Hose Europe hose barakora, barapambana wangu, ukura ubunebwe wa hose barapambana, nta mahera yo gusa ahari, nawe wumva bariko bizunzagiza ibisusu ngaho wonye, nawe nyene ndazi ko yuko bitaboroheye. None ko kutunza ibisusu kajemo gute? Niko bwira Elisha ngaha. Elisa niwe ariko aratanga amapiyano mu Budage. Biza we Darlene, je nabizunzu nanje ndakora nase ndabizunza, mugabo mba navuye gukora. Wavuye gukora? None. Erika nasigaye atunze igisusu. None simba natashe ndi kuruhuka. Ah, uruhukira ukatunze igisusu. None se umunezero wanje ari huri ngire gute? Elisha shandisi. Umunezero uri mu kuzunza ingidi. Urumva nyine umuntu wese dufite vibe zitandukanye, we wavuye gukora uravuga ati reka nkore ibi. Mu mapiyano ngo umudutamu ku munsi ku munsi. None wewe ni Mahoro, mahoro mwese. Nawe Darlene. Ah, ndagukunda rowe rubizi. Ashareka. Murakomeye. Mahoro. Udakoze se sociale kumarira iki karuburo? Ndabaramutsa mwese. Yambu. Wazi ni sawa. Amahoro y'Imana bane namwe. Amen. Ndiko numva bavuga ati yuko akazi kabarembeje, nanje nga amaboko nayareze nabuze ivyo nkora. Uri Nimukandangire shani ngiye kwikubita job. Uri he? Uri he? Ndi Nairobi. Nairobi hariyo ubuzi. Ubuzi wapi, ntawe uzi buri. Gusa bajya aba Nairobi nabo barabafitina cane. Eh? Burya mvukira nibashaka. Ndakwaza uvuze kuri Nairobi 1000 c'amakenya nangahe mu Marundi? 1000? 1000 c'amakenya. Nangahe mu Marundi? Ah, yewe numva bavuga yuko ari nimba ari 56. 10 000 yo muri Kenya angana na $100. Abo 10 000 ndibaza ngira ngo ni nk'amajana 500 n'ayandi makenya hejuru. Ndakese. Amahera nako ari menshi. Menshi. Kuyaronka rero ingorane si ni kuyaronka. Aha. Rero uca usanga nk'ubunye nk'umuntu ku paruma ngaho hiya aca ahembwa ngaho. Ah? Paruma nk'umuntu hiya aca ahembwa nkangahe? Ugira iki? Par mois, ku kwezi umuntu hiya aca ahembwa ngahe akora? Ah, Bivana n'ico akora. Mu kwezi bava n'ivyo ukora umugani wawe nyene. Oya ugereranije nayo mu Burundi. Akazi ahantu aho ariho hose Darlene bivana n'ivyo ukora. N'uwo muri Kweli, Kenya bivana bahize n'ivyo ukunzi ukora. badakora bimwe. Oya, urumva nubwo umuntu yoronka akazi, umva nawe umva deja honyene uhembwa 30 000 y'amakenya urumva ko yuko uba uri umu boss mu Burundi. Ha. Yo. Oya kurahe nkayo. Ayo oya uyahembwa w'umu étranger niyinde. Oya guha ninde wowe. Wowe ukora nk'ibiki kabasha? Kiretse ukora nk'akazi ko gukinda abasha kugira ngo yaronka n'umurozi. Nta buzima ntibworoshe nk'iyo kwe. Maze iminsi ndabyumva. Boaz, ivyo biboro bamaze iminsi bafatana muri Kenya nivyo bimeze gute? Ivyahe? Basigaye bafata abarundi muri Kenya. Aba bafata barya bantu badandaza ibintu mw'ibarabara nk'ibiyoba na zirya firiti zo mu mashashi barya nibo bafata kuko bavuga yuko baba batambaye neza kandi badandariza n'ahantu nyene hatagenewe kudandaza naho usanga badafise ivyangombwa. Urumva rero ibintu bijanye n'ivyo. Nawe baba bambaye gute? None ndakubaza kuvuga ko ufise Reka gashere. Uwo bishinga gasha urazi abantu bino ubucafu bwabo. Barambara nabi mugabo baguma batubwiye ko ari twebwe ducafuye. Akese. Boaz ngo Dubai no. Na? Dubai sinumvise ko naho nyene bahasatiriye. Nimungire nabi. Dubai visa gashahu visa singorane mu zindi byose yari. Oya ni iminsi 10 bisohotse visa. Mo Kira hambere woroshe. ufise ibiceri urayironka visa. Oya Ndabona nyabiceri. Ubunye ngo udafise udagiye mwishirahamwe. Nturengana kuri Burundi. Oya biya byahagaze. Oya bariko Ivyo baragenda. bintu rero bihaye rero kuja mu mashirahamwe muri Kenya abantu bagurisha ifiriti bambaye costume. Ndaze ahubwo barasa n'abasazi reka share. Costume. Oya usanga bazigurisha bambaye nabi bambaye impuzu zigufi zigufi nimba barabakobwa. Oya mugo vuma birashika arabona usanga bambaye nyene ukuntu nyene ugasanga koko ino hari ipfumbi ryinshi ugasanga yinjiye mu kazi no koga niyogeje kuba hana benshi kwambara nabi. Kwambara nabi impuzu zicafuye. Kujya kunira ushaka kwambara nk'impuzu ugasanga yagiye kw'ipfumbi ugasanga no mu gitondo ubyukanye nayo ntuyimesure. Urumva rero usanga rero byageze nk'uko ugaca wafata. Sha ubuzima buragoye kurondera ndabarahiye. Kareka ko Ko twagize ikibazo gashaka tukavukira nyene ahantu nyene natwe tutishoboye sambu bagomba duturubika. Wazi. Naam. Ngo Dubai. Noroshe. Oya, reka sha, reka kakushuhura je na frasa nafise ngurisha nzoza kwigumira ngaha. Ewe, na Dubai. Ariko gusa Abarundi barayifise. Abo Yo numva kwaba bariyo misi mbona yose. bitaba vyoroshe. Ko misi yose umuntu ukunda guhamagara abantu mukoka haba umuntu yagera yagaje atangura kumyora amazi ngo warambye. Reka sha kanangire nabi nigumire ngaha, nigumire naha no haramatse. Kugira ngo ije no kuzana ababijejwe bari ababijejwe kandi wumvise rero ababijejwe kandi bampamagara. Wabibonye ashitse agaca akubita icerera agaca anyerera ntusokubona niyo yakatiye. None si uko nyene turazinanyesha ubwo nanje byanje cyane umwana wo mu muji ujya kuva kumena byongo byo kuko. Ivyo rero ivyo vyishe cyane cyane Abarundi kenshi. Arabana vema usanga bahamagara umuntu ati ngo wowe akazi kameze neza ushitse ugasanga Oya, umviriza, kutuva kakubwira ngo uzoshikira n'iwanje. None Boaz, Boaz, mwe mukunda kuvuga ibintu vy'impapuro z'i Burayi. None muri Afrika ho muronka impapuro gute? Muri Kenya urashobora kuronka pasiporo yo muri Kenya? No, ngikunda. Ntigikunda? Nawe wogira mariage n'Umukenya ntigikunda? Eh? Nawe wogira mariage n'Umukenya ntibicamwo? Oya. Kuri Umurundi kuri Umurundi. Pasiporo ico niki kuronka pasiporo ufise karangamuntu y'aho hantu nawe uba uyifise. Acha. Kandi ubuzima ntibugoye hanze gusa, no muri Afrika amananiza. Oya, mu Burundi niho honyene ari onara iminsi 2 ushobora kuba warose karagamuntu. Wallahi mu Burundi niho Iminsi 2 nico yose. gihugu ca mbere ibintu byose biba vyoroshe. Iwacu gusa wowe ukira kubisa amahera gusa, nta bindi biba bihetse. Amasaha 5 gusa karagamuntu ibikorotse. Neza cyane. Iyo mvura nkino woshobora kumara ni imyaka 3 atakangamuntu uraronka ngo yikura hehe akashareka. Mu Burundi niho honyene hatese. Twebwe iwacu hasumba ni Dubai gusa nyine uko nyine byadurubanga n'ahandi ho hari Burayi. Mu Burundi ni mu wundi ni muri Edeni. Ni muri Edeni mama yambyaye. Ubuze ngo muri Kenya ngo hameze nko muri Dubai. Oya, mvuze mu Burundi wacu hameze nko muri hasumba i Dubai kuko ibintu byaho byose ni rahisi. Dubai impapuro ziroroshe kuronka. Kare kizikura hize ntibibaho. Witwengera. None wumva. Twari tubakoreye live, wumvise iyo akeneye kuja niyandikira uwo yabonye. Ntibiza gukora live turarenga hango turiko turababwira ngo ivy'impapuro canke ibi canke ivyo kuja ngo hanze. Mwabumvise abo muri Chypre, abo muri Iraq, urabyumva? Bakeneye n'umuntu umwe wo muri Somalia. Aracabura umuntu wo muri Somalia. Muri Somalia kandi. Niyo ari Umurundi akora muri Njya kurwana intambara yo muri Vietnam kada muri Somalia ho asha sinahonyorayo. Dadi ndagufitiye kesho mbaza Snake G mbaza kugira ngo ibintu bigire inzira gatubandanye. Ikibazo cyawe ni ikihe gashefu tukishura hama twicomokere? Muduze akubaza. Elisha urashari ngaha? Elisha ari hehe? Kandi wize. Nagira ndakwereka ahantu hamwe hera ahantu urahazi. Ego, kuri sitasiyo. Kuri sitasiyo. Ni mu Kamenge ngaho. Ewaze Barundi mumeze fresh. Kuri metro. Ni mu Kamenge kuri sitasiyo. Hasa no kuri sitasiyo mana we. Sitasiyo yaha bushenzi. Ni mu Kamenge kuri sitasiyo ngaho. Hariya kuri metro hari. Kuri metro burya bugari bw'ibigori. Ni ku masanganzira. Ku masanganzira kandi aba yanga. Ni ukuri kw'Imana nimundungikire ubugari bw'ibigori bwo muri metro. Leta France. Reka share. Ndakurungikire nka konte yawe nkurungikire. Wewe hinyandikiro ko wewe rungika. Okay, ndayikurungikira muri nozi imboga. Siko muri ababasi none wewe rungika gusa. None wewe nturi umubasi? Nimba ikibazo cyawe atacu ufise hafi, uzokimbaza uwundi munsi. Ngira ndabareke kwanza, manze nje kugira. We Darlene. Ujya mugabo none gute? Kuri duru ngaho oya. Arazi akazi. Era ari muzi udadandaje. Ishakira umugabo wo mu diaspora. None dada, ko mubandanya ibiyago kandi jewe ngiye, mukeneye ko ndabaciramo? Bayi musezerane. Oya reka. None ugomba wugare kweri? Ngomba nugare nyene. Mwe nama TikTok genda namwe mwuguru. Oya, Iyi rero ni etaje rero. Ewe ni parike rero nuguruye rero, murumva rero ngo baza barinjira ngo basohoka ngo binjira basohoka. Reka twinjire, ni kwa Cende. Uguruye utabona. Oya, entrée yidugije ni 5000 kwinjira ubu. Munyandike inbox abagura amatike. None nabyo ugiye kuryama cyangwa Eh, wavuye ku kazi? Eh. Cyangwa ugiye gufata agapivo kwa muzehe? Asi wabimenye niyo ndiko ndaje. Kwa muzehe mbe muzehe aracakora? Ntabyo nzi. Ngo dusohoke, igiye kuroka yehe. Erega kinyasha barayugaye ndishanye mutabizi, nta muntu akiba hariya. Aho. Mubwire ikidudu. Umviriza dadi, ngo dusohoke tuje kuroka akayehe. Dada, ngiye handi impande yaho Logane yagiriye anniversaire. Nyuma y'uko umugabo Ndahazi. Bahazi. Naho nzi. Ah. Aha nyene urenze kuri metro kidogo. Mugabo rero mugire umunsi mwiza. Ngira ngo ninavyiyumvira ndasubira nugurure. Uza kuduhamagara duterame. Safi, mutagati. Okay. Bye.